Aún así se hace. ¡Oye! ¡Es un verdadero placer que nos da! Frost, sabes, para ser verdad, hace mucho tiempo con esos fenómenos. Tenemos que hacer que se separen. Te quedas con los que están del lado izquierdo y yo con los que están del lado derecho. ¡Deténlo ahí, chimuelo! Ya todo terminó. Recuérdame que nunca te haga enojar. Oye, tranquilo, no puedes culparme por intentarlo. No sabes lo que se siente ser débil y odiado. Fue muy tonto de mi parte meterme con tus sueños. ¿Lo entiendes? Esto es ganarse la lealtad de un dragón. Termina esto, ahora. Adelante. Sí, parece que todo el mundo ya se enteró de nosotros. No quiero cometer un error. Y si tienes dudas sobre tu servidor, me parece que Patán está disponible. No sé qué haría sin ti. ¿Es en serio? Papá solía hablar de un viejo mito de marineros. Una tierra secreta en el borde del mundo donde viven los dragones fuera de nuestro alcance. Pero ¿y si es real? Esa podría ser la respuesta a todos nuestros problemas. ¡Ah! ¡Hombre de la luna! Meme, ¿por qué no me dijiste nada? ¿Cuánto tiempo sin vernos, amigo? ¿Qué noticias hay? Sí, es Peach. ¿Saben lo que esto significa? Está eligiendo un nuevo guardián. ¿Qué? ¿Por qué? Debe ser algo importante. Cree que necesitamos ayuda. No puede ser. Oh, bueno, mientras nos ayude a proteger a los niños, ¿verdad? Griten su último hurra, porque mañana sus patéticos planes no servirán de nada.